Anai jing tơlơi phrâo hiam Yang Krist, jing tơlơi mơyang Ơi Adai pha brơi tơlơi pơklaih, mơdah brơi tơlơi rơkaih rơngai kơ hlơi pô đaŏ. Tơlơi pơklaih mơ̆ng anai tơm dih kâo mơ̆ laĭ laih ayŏng adơi ta jing ñu pơklaih mơ̆ng tơlơi duăm ruă, tơlơi Grik ñu laĭ Soteria. Ta kiăng laĭ tơlơi pia tơlơi Jrai ta. Soteria ta blang glaĭ mơ̆ng tơlơi ta, ñu hmâo tơlơi hiam drơi jăn, ñu hmâo tơlơi rơngai, ñu hmâo tơlơi wai lăng, wai lăng mơ̆ng tơlơi, lu mơta tơlơi wai lăng, laih mơ̆ng tơlơi rơngai, mơ̆ng tơlơi hlŭn yang sat, tơjuă ta rơngai mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi rơngai, laih anŭn mơ̆ng tơlơi drŏng sah, mơ̆ng tơlơi pơklaih, mơ̆ng tơlơi tơnap tap, lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆ng tơlơi Jrai ta jing tơlơi pơklaih anŭn, tơlơi pơklaih anŭn tui ta pơmĭn anŭn nao plei hiam, sĭt mơ̆n tơlơi anŭn mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆n mơ̆ng tơlơi phŭn ñu nao tơlơi hiam. Samơ̆ phŭn ñu anŭn Ơi Adai kiăng ta thâo tơlơi pơklaih rơngai mơ̆ng rơnŭk anai. Anŭn yua hơget tơlơi ta ƀuh čar Mi tơlơi drŏng sah, yua arăng thâo kơnang Ơi Adai. Arăng thâo tơlơi mơyang Ơi Adai, arăng thâo tơlơi kơdư Ơi Adai, anŭn arăng sem duah Ơi Adai. Anŭn tơlơi phŭn hlâo ñu tơlơi sem duah Ơi Adai, tơlơi čar Mi ta năng lĕ ơi yă arăng đưm. Yua hơget čar Mi ñu hmâo, yua mơ̆ng tơlơi sem duah Ơi Adai, ñu đuaĭ mơ̆ng čar arăng tơjuă mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ñu rai pơ čar Mi sem duah Ơi Adai, anŭn ta ƀuh čar Mi. Anŭn ta có thể hrăm mơ̆n mơ̆ng čar Mi. Ră anai ƀu hmâo lu tah mơnuih khăp Ơi Adai đưm hlâo, ăt hmâo mơ̆n lu mơ̆n mơ̆ng čar Mi. Samơ̆ Ơi Adai dŏ yua čar Mi lu biă mă mơnuih hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Anŭn hlăk kâo truh pơ anai mơ̆ng Ơi Adai hlâo, hlăk Ơi Adai pơhiăp hrŏm kâo, ñu kiăng, ñu laĭ ih kiăng đĭ prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ, ih đĭ prŏng tui ih hrăm yơh, anăm hrăm ôh mơ̆ng ayŏng adơi ih. Yua kơ ayŏng adơi Jrai ta, kâo ƀu ruăt khel, kâo ƀu hmâo tơlơi anai dih hăng ayŏng adơi Jrai ôh, samơ̆ Ơi Adai kiăng kâo, tơdah ih kiăng tơlơi đaŏ ih đĭ prŏng tui ih hrăm mơ̆ng ayŏng adơi Mi. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai kiăng kâo nao jơnum sang Ơi Adai Mi. Kâo laĭ biă ñu ayŏng adơi ta hŏk anŭn kâo ka thâo hluh đôč tơlơi Mi anŭn. Yua kơ anŭn kâo phrâo rai čar Mi, kâo ka hrăm tơlơi Mi ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng kâo tui tơlơi Ơi Adai. Ơi Adai kiăng kâo nao blơi hră tơlơi Mi ƀăng King James. King James đŏk gleh biă mă. NIV đŏk mơ̆n biă. Samơ̆ anŭn New King James anŭn đŏk klă. Kâo khăp truh tơdơi giŏng kâo hrăm kâo tốt nghiệp 12, giŏng anŭn Ơi Adai djru kâo mơ̆ng 8 blan kâo Ơi Adai kiaŏ kâo rai dŏ rơlai anŭn. Anŭn kâo nao hrăm laih anŭn tơlơi mơyang Ơi Adai brơi kâo dưi thâo hluh tơlơi Mi laih anŭn kâo dưi tốt nghiệp, mơ̆ng anŭn bắt đầu kâo thâo hluh tơlơi Mi lu. Anŭn kâo hrăm tơlơi Ơi Adai mơ̆ng tơlơi Mi mơ̆n. Laih tơlơi Mi yơh jing ñu anŭn kâo ƀuh tui mơ̆ng tơlơi anŭn pơblang ñu chính xác biă gah mơ̆ng tơlơi Grik, laih mơ̆ng tơlơi anŭn Grik, tơlơi Hêbrơ. Tui anŭn jing tơlơi phrâo hiam Yang Krist, ñu tơlơi mơyang ñu pơklaih. Kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo Ơi Adai pơklaih kơ kâo mơ̆ng tơlơi soh. Tơlơi soh ƀơi anăp ta lĕ ta mơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn tơlơi ta ƀơi anăp Ơi Adai, Ơi Adai pơklaih ta laih mơ̆ng tơlơi soh. Kâo thâo hluh tơlơi anŭn jing ñu. Ơi, ƀơi anăp Ơi Adai, ta ƀu sa čô mơnuih sat dơ̆ng tah, ƀơi anăp Ơi Adai, ta sa čô mơnuih hiam tui dih kâo laĭ laih. Mơ̆ng hlâo tơlơi pơmĭn Ơi Adai, ñu pơmĭn amăng pran jua ñu, hlâo kơ ñu hrih lĭng jăn tơnah anŭn. Ta ñu kiăng yap ană ñu, ană rông yua mơ̆ng drah Yêsu Krist. Anŭn ră anai, kâo thâo krăn kâo jing ană Ơi Adai. Kâo jing ană Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆n kâo hơdip tŏng ten 100% ƀơi anăp Ơi Adai. Mơ̆ng tah ƀơi anăp mơnuih. Samơ̆ tơlơi ngă hiam kâo gah ñu, kâo ka đạt tiêu chuẩn anŭn ôh. Samơ̆ Ơi Adai năng kâo hiam yua kơ mơ̆ng drah Yêsu Krist. Yua mơ̆ng tơlơi kâo đaŏ. Mơ̆ng tơm brih tơm brơi ta hrăm mơ̆n jing anŭn gah tơlơi khăp Ơi Adai. Anai jing hơget bruă Ơi Adai hmâo ngă kơ ƀing ta. Anŭn kâo tiếp tục anai jing phần 2, bruă Ơi Adai hmâo ngă pơ ta. Kâo kiăng črâo ƀing ta mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai anŭn. Kâo kiăng đŏk brơi ƀing ta, tơm bruă Ơi Adai hmâo ngă pơ ta. Anŭn kơnh ta ƀuh, yua hơget Ơi Adai ngă bruă hiam kơ ƀing ta. Yua kơ hăng tơlơi khăp. Kâo pơñă tơlơi sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ Ơi Adai ngă tơlơi hiam lu kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi khăp ñu prŏng mă. Anai amăng hră Rôm, črăn 5. Jơlan 8 ñu čih tui anai, samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt jing mơnuih soh. Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta laih. Anŭn Ơi Adai ñu khăp ta ƀu djơ̆ ôh guăn ta ngă hiam. Guăn ta arăng laĭ ñu, ta ngă hiam, kâo nao jơnum, kâo nao tŏng ten, guăn kâo ngă hiam mơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai anŭn. Anŭn kah kâo nao, Ơi Adai khăp kâo, ta ƀuh laih anai. Tơdang ƀing ta jing djăt rŏh Ơi Adai, Ơi Adai ĭt ană Yêsu Krist, ñu djai ta. Kâo črâo ƀing ta lu amăng hră Ơi Adai, kâo čang rơmang ƀing ta anăm hmư̆ tơlơi arăng pơtô đôč ôh, ta đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu sĭt. Yêsu ñu laĭ tơdah gih thâo tơlơi sĭt, tơlơi sĭt či rơngai gih. Tui anŭn jing kâo đŏk amăng hră tơlơi Ơi Adai anai, kâo dơ̆m ƀing amăng hră anai Ơi Adai hmâo čih laih, amăng dơ̆m hră tơlơi Ơi Adai hmâo čih laih, samơ̆ kâo kiăng pơdah brơi ƀing ta ƀuh dơ̆m tơlơi bruă Ơi Adai hmâo ngă kơ ƀing ta. Anai yơh jing Ơi Adai ngă ƀing ta. Ta, hră Ơi Adai ñu laĭ amăng hră 1 Yôhan. Ñu laĭ ƀing gih hmâo khăp kơ kâo hlâo, Ơi Adai khăp kơ ta hlâo. Anai ñu jing samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta, hơget ñu pơrơđah laih, hăng bruă ñu ngă. Hăng bruă ñu ngă ñu ĭt tơnă ñu kơnơ̆ng hơjăn Yêsu Krist đôč kiăng hơget lĕ, kiăng pơklaih, kiăng kơ song mơ̆ng ƀing ta. Blung hlâo ñu mơ̆ng tơlơi soh laih anŭn song mơ̆ng ta lu mơ̆ng tơlơi duăm ruă, rơ̆ kâo ră ruai laih tơm tih. Ơi Adai pơsuaih kâo mơ̆ng tơlơi kâo hmâo ruă. Laih mơ̆ng anai 7 thŭn anai kâo hmâo yua ia jrao ôh. Kâo ƀu hmâo dơ̆ng lĕ ôh ƀing yua ia jrao, ok. Yua kơ Ơi Adai ñu lĕ tơdah ih đaŏ hơget tơlơi kâo lĕ jing sĭt yua ră, yua boh hiăp kâo lĕ. Yua mơ̆ng anăm rơka Yêsu Krist anŭn kâo hmâo tơlơi suaih hlâo. Tơdah kâo đaŏ tơlơi anŭn jing kâo dưi kinh nghiệm. Anŭn anai dơ̆ng jơlan 4 ñu lĕ hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ƀing ta hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah ñu. Laih anŭn yua kơ ñu mơ̆n, ƀing ta či klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Anŭn yơh tơlơi hiam klă ƀing ta anŭn, tơlơi tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi tơpă ƀơi anăp Ơi Adai jing ta hmâo tơlơi dưi dŏ ƀơi anăp Ơi Adai, ta ƀu hmâo huĭ ôh. Anŭn yap tơlơi tơpă, anŭn Yuan ñu lĕ sự công bình, sự công bình. Anŭn tơlơi tơpă ƀơi anăp ană mơnuih năng ai ta ka tơpă ôh, ka hiam klă ôh, samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai ta hiam klă. Yua bruă kâo nao jơnum rĭm tơjuh hă. Mơ̆ dah kâo ngă tŭ baptem anai, mơ̆ dah kâo ngă tui anŭn, kâo pơyơr črăn 10 hă, mơ̆ dah kâo ngă tơlơi hiam kơ pô anai ngă tơlơi hiam hmâo ôh. Tơlơi ngă hiam ta anŭn, ƀơi anăp Ơi Adai ñu hmâo giá trị ôh, samơ̆ tơlơi đaŏ ta ƀơi anăp Ơi Adai ñu hmâo giá trị. Yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ drah Yêsu anŭn rao ta. Ƀơi anai hloh kơ anŭn dơ̆ng, tơdah ƀing ta yap tơpă laih mơ̆ng drah ñu, ta klaih mơ̆n mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil, anŭn ta klaih laih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ơi Adai hmâo hil tơdah rơnŭk anai ơ ayŏng adơi. Kâo thâo năng ai ñu lu ƀing ayŏng adơi ta hmâo mơnuih arăng khăt ƀing ih. Năng ai ñu ƀing ih ngă soh sat ih huĭ biă mă Ơi Adai hil ih. Thâo năng ai ñu ƀing ih klĕ pioh, năng ai ƀing ih anŭn ngă hơt jrao, thâo ƀing ih anŭn klĕ dŏp ngă lŏm ta tơlơi sat pơkŏn. Thậm chí thâo ƀing ih djai mơnuih. Samơ̆ kâo kiăng laĭ pơ ih, Ơi Adai ƀu hmâo hil tơdah ih mă Yêsu Krist jing pô pơklaih ih. Năng ai ană mơnuih dưi phat kơđi ih. Samơ̆ tơdah ta djai mơnuih rơnŭk anai ñu tơmă ta, samơ̆ Ơi Adai ñu, tơdah ih yap ih mă tŭ Yêsu Krist jing pô pơklaih anai, tơlơi soh ta ƀơi anăp Ơi Adai ta sa čô mơnuih hiam laih. Ơi Adai yap ta mơnuih tơpă, yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ, ƀu djơ̆ bruă mă ta ôh. Yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ, kơnh kâo pơčrâo brơi ƀing ta ơi Abraham. Yua kơ tơdah ƀing ta jing iăt hăng Ơi Adai, tơlơi djai ană Ơi Adai hmâo ngă rơnŏm glaĭ laih ƀing ta hăng ñu. Anŭn ƀuh tơdah ta jing đưm hlâo ta jing iăt Ơi Adai, ƀiă Ơi Adai ñu rơnŏm glaĭ ta yua mơ̆ng ană ñu. Ƀu djơ̆ yua bruă kâo ngă hiam ôh, yua kâo čiăng jơnum rĭm hrơi klâo, čiăng kâo đŏk hră tơlơi Ơi Adai ôh. Ơi Adai khăp kâo, tơdah kâo ƀu kiăng ngă sa mơta kơ Ơi Adai mơ̆n, tơdah kâo đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ khăp, tơlơi khăp Ơi Adai ñu hmâo pơplih ôh. Yua kơ Ơi Adai jing tơlơi khăp. Anŭn anai ñu pơdah kơ ƀing ană mơnuih ta, kiăng kơ ƀing ană mơnuih ta thâo. Kâo ƀuh lu ayŏng adơi ka thâo krăn Ơi Adai ôh, kơ đing Ơi Adai jing sat biă mă Ơi Adai. Ơi Adai mơñum rơ̆t, Ơi Adai tañ hil. Ơ ayŏng adơi, tơdah ih ngă djơ̆ Ơi Adai phak ih. Ngă djơ̆ Ơi Adai phak ih. Anŭn sô arăng pơtô kâo hmư̆ mơ̆ng sang Ơi Adai. Samơ̆ kâo kiăng laĭ ayŏng adơi, mông anai mông mơyŭn. Yua anai ta sống trong thời kỳ ân điển. Tơlơi kế tiếp tơngŏng kiăng ră ruai ƀing ta. Anŭn, tơlơi tơ̆ng krah, tơlơi juăt hăng tơlơi ân điển Yuan ñu laĭ. Anŭn anai rơnŭk mơyŭn, ơ ayŏng adơi. Anai jing tơlơi phrâo hiam. Anai jing tơlơi hiam klă Ơi Adai pơdah kơ ană mơnuih ta. Anai yơh ling jang laĭ, kâo či ră thâo ƀing či sa tơlơi phrâo hiam. Či hmâo tơlơi sa tơlơi su prŏng kơ ană mơnuih. Anai tơlơi su prŏng mơ̆ng đưm hlâo tơ ơi yă, ƀing pô pơtô, ƀing pô anŭn laĭ lui hlâo, čang rơmang dưi ƀuh anŭn rơnŭk ta anai. Ơi Pôl ñu dưi ƀuh mơta đôč. Ơi Dawid ñu laĭ hiam klă yơh kơ tơlơi soh ƀing gih Ơi Adai mơyap ôh, ñu čih amăng hră anŭn Tơlơi Adoh Đăp črăn 32 anŭn. Laih anŭn ơi Abraham ñu thâo hluh tơlơi đaŏ, yua kơ ñu đaŏ, ñu ƀuh anŭn Ơi Adai yap ñu, ñu jing ama ƀing tơlơi đaŏ ta. Kơnh kâo črâo brơi ƀing ta amăng hră Rôma črăn 4. Ơi Abraham, ta năng tơlơi hơdip ñu anŭn, ñu ƀlŏr anai. Amăng hră anŭn Phŭn Dơ̆ng črăn 12, ñu ƀlŏr, laĭ anai ñu anŭn, tơdang ñu pă ñu nao pơ anŭn čar Êjiptô anŭn, ñu laĭ anai ñu anŭn, anŭn adơi ñu, sĭt biă mơ̆n, ñu hrăm ama hrăm ană, ană amĭ Phara. Amĭ Phara ama hrăm. Tui rơnŭk Abraham, rơnŭk anŭn ka hmâo tơlơi juăt ôh, tui anŭn Ơi Adai ƀu yap ôh tơlơi soh Abraham. Ơi Adai ƀu yap ôh, tơdang ñu anŭn tơlơi soh, yua anih pă ƀu hmâo tơlơi juăt, anih anŭn hmâo tơlơi soh ôh. Yua kơ tơlơi juăt ñu črâo brơi ta thâo tơlơi soh, amăng hră anŭn, amăng hră Ơi Adai mơ̆ čih anŭn. Ƀơi anŭn kâo či črâo brơi ƀing ta amăng hră Rôm mơ̆n. Tui anŭn ơi Abraham ñu nao pơ čar Êjiptô anŭn ñu huĭ djai, ñu laĭ anai ñu, anŭn Sara ñu laĭ, hơi, ih laĭ kâo anŭn jing anŭn ayŏng ih hŏ, dah ih laĭ kâo kơi, kơ ñu arăng djai laĭ kâo, yua anai ñu hiam biă mă. Ñu hiam hră Ơi Adai laĭ, Sara hiam bơnai. Tui anŭn tơdang ñu nao čar Êjip, ñu laĭ anŭn, ô, ƀing anŭn pơtao Pharaô anŭn, đối xử ñu ác biă mă, brơi ñu hơdip ác mă, laih brơi seh lu mâo lu. Anai amăng sa hrơi ñu ƀuh Abraham, Ơi Adai, Abraham pô ƀlŏr, samơ̆ Ơi Adai dơ̆ng anŭn phak kơ pơtao Pharaô, rơnŭk đưm, yua Ơi Adai ƀuăn, tơdah hlơi tĕk ruai, hlơi ngă hiam, tuh mơyŭn hiam Abraham, Ơi Adai či tuh mơyŭn, tơdah Ơi Adai pô hlơi ngă sat Abraham, Ơi Adai či ngă sat pô anŭn. Tui anŭn yơh anŭn, Ơi Adai brơi tơlơi truh kơ anŭn, ơi anŭn, ơi pơtao Pharaôn anŭn, ơi pơtao Pharaôn anŭn mưn yơh, ñu laĭ yua hơget ih ƀar hăng kâo, yua hơget ih ƀu laĭ ôh bơnai ih. Anŭn Abraham laĭ kâo huĭ, kâo huĭ ih djai lĕ kâo, anŭn kâo ƀu laĭ ôh. Tơl sĭt biă mă mơ̆n jing ñu anŭn tơlơi tơ jing adơi ayŏng lĕ amĭ pha ama hrăm. Samơ̆ rơnŭk anŭn, rơnŭk anŭn ka hmâo tơlơi juăt ôh jing ñu, ơi Abraham ngă arăng ƀu hmâo soh ôh. Tui anŭn ơi Abraham hră Ơi Adai laĭ ñu wơ̆t tơlơi đaŏ ñu kơtang kơprŏng tui. Anŭn kâo đŏk mơ̆ng črăn 4, črăn 4 jơlan anai Abraham laĭ anai, ơi Pôl čih kơ Abraham. Ñu ƀu đing ôh kơ tơlơi Ơi Adai ƀuăn, samơ̆ jing kơtang hloh dơ̆ng amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua kơ ñu đaŏ hăng abih pran jua Ơi Adai dưi ngă pơgiŏng hơget tơlơi ñu hmâo ƀuăn laih. Yua kơ anŭn yơh Ơi Adai yap ñu đaŏ jing tơlơi tơpă kơ ñu. Anŭn Ơi Adai yap Abraham tơpă yua kơ Abraham đaŏ. Ta năng glaĭ kơ bruă ngă Abraham, ñu ƀu hiam ôh. Bơnai ñu plư ñu kiăng kơ hmâo anŏ tơlơi soh hăng anŏ pô anŏ, anŭn ñu dŏ hrăm ñu hlŭn ñu anŭn. Hmâo kơ jing hmâo ha čô ană. Anŭn ta ƀuh truh anai gah Trung Đông ñu hmâo nanao tơlơi, anŭn tơlơi arăng laĭ pơjơ̆ sao tơlơi blah. Tui anŭn ơi anai, ƀơi anai ta ƀuh tơlơi Ơi Adai ñu pơdah tơlơi khăp kơ ƀing ta, ơ ayŏng adơi. Ơi Adai ngă tơlơi khăp ƀing ta. Ơi Adai song ƀing ta hăng drah ană ñu. Ơi Adai pơdah tơlơi khăp ƀing ta. Ƀing ta anăm đing ôh tơlơi khăp Ơi Adai. Tơdah ta đing tơlơi khăp Ơi Adai anŭn, tơlơi hơdip ta, ta ƀu hmâo tơlơi khĭn tai ôh. Ta hmâo mưn, ta hmâo kinh nghiệm ôh tơlơi čơmơi Ơi Adai. Ta kinh nghiệm ôh tơlơi mơyang Ơi Adai. Ơi Adai hmâo brơi ta lu tơlơi dưi, kơ lu tơlơi kiăng ruă ruai kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ kâo kiăng ƀing ta hmâo mưn, tơm tơlơi kâo hmâo mưn laih. Kâo ƀat tơ amăng jơlan Ơi Adai, ñu jing hơ̆k mơak rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua dêh čar pơtao Ơi Adai, tơlơi tơpă klă. Tơlơi tơpă klă ƀu djơ̆, tơlơi djơ̆ hnơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơ̆k mơak. Amăng hră Rôm črăn 14, črăn 17. Anŭn kâo đŏk lĕ anai, dêh čar pơtao Ơi Adai. Mơ̆ng ta đŏk lĕ amăng, năng lĕ amăng hră Rôm črăn 14. Kâo đŏk kiăng chính xác biă, jơlan 17. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai, ƀu djơ̆ tơlơi ƀơ̆ng mơñum ôh, samơ̆ tơlơi tơpă klă anai, tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn tơlơi hơ̆k mơak amăng Yang Bơngăt Hiam. Dêh čar pơtao Ơi Adai, tơdah ta ƀat amăng dêh čar pơtao Ơi Adai, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua hơget lĕ, tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu ñu brơi kơ ta, tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai brơi kơ ta. Tơlơi rơnŭk rơnua ƀu djơ̆ lŏn tơnah brơi ôh, Yêsu ñu laĭ tơlơi rơnŭk rơnua kâo brơi ƀing gih jing tơlơi rơnŭk rơnua anŭn dưi ngă kơ ta, tơlơi ta ƀu thâo giải thích ôh, tự nhiên ta hmâo tơlơi arăng laĭ ñu đơ̆ng pran jua ta, tơlơi hơ̆k mơak. Lĕ lu ayŏng adơi ta kâo ƀuh đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo hơ̆k mơak, kâo huĭ mă nao anăp Ơi Adai, huĭ Ơi Adai hil. Kâo kiăng laĭ đưm hlâo dih, ta jing sa čô mơnuih soh. Ơi Adai yap, Ơi Adai pơdjai ala brơi ta. Amăng hră Rôm črăn 5 tơlơi ta đŏk jơlan 4. Anai ƀơi jai ta jing ană Ơi Adai. Jing ñu Ơi Adai song mơta ta yap Ơi Adai jing ană, Ơi Adai khăp ta lu hloh ayŏng adơi. Anŭn kâo kiăng črâo ƀing ta lu dơ̆ng, jơlan pơkŏn dơ̆ng, yua hơget lĕ Yêsu ñu jing amăng hră anŭn, kâo đuaĭ glaĭ amăng hră 2 Kôrintô črăn 5, ƀing ta đŏk tơ hŏ, črăn 5 jơlan 10. Dơ̆ng dih ta đŏk mơ̆ng jơlan 17 anŭn, hlơi pô dŏ amăng Krist ñu anŭn rĭh kơ phrâo. Anai jơlan 21 lĕ Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi ñu jing soh yua kơ ƀing ta, kiăng kơ amăng ñu ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai ngă brơi Yang Yêsu Krist tơdang dŏ ƀơi kơyâo bơrkal jing mơnuih soh, kiăng kơ lĕ ta kiăng kơ ƀing ta dưi jing mơnuih hiam klă. Ơ ayŏng adơi, tơlơi khăp Ơi Adai prŏng biă mă. Anŭn tơl kâo thâo mưn tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi hơdip kâo plih. Ơi Adai plih kâo mơ̆ng pran jua, ƀu djơ̆ gah kơñao ôh, mơ̆ng pran jua kâo. Tơdang Ơi Adai kiăng kâo nao hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Pơ čar Mi thâo mơ̆n, nao hrăm trường arăng laĭ, nao hrăm amăng trường Kinh Thánh pơ čar Mi anŭn. Mi pô hĭ huĭ mơ̆n hmâo prăk kla. Kâo laĭ pă ayŏng adơi ta. Kâo nao hrăm thŭn tal 2, thŭn tal 1 kâo hrăm. Ơi Adai ƀuh tơlơi tong ten kâo, Ơi Adai ƀuh tơlơi kâo gir. Thŭn tal 2 ñu ĭt arăng kĭ tơ ngân phiếu kla rơbih prăk kâo. Yua hơget lĕ kâo đaŏ Ơi Adai ñu khăp kâo, Ơi Adai ñu lui raih. Yua Ơi Adai ƀuăn, kâo ƀu lui raih ƀing gih ôh, kâo či dŏ ih. Tui anŭn ta khŏm đaŏ, tơdah ta đaŏ tơlơi ƀuăn Ơi Adai ñu sĭt, tơlơi mơyang Ơi Adai ñu hoạt động amăng ta. Yua kơ Ơi Adai ƀuăn, Ơi Adai kiăng ƀing ta hmâo tơlơi pơdrŏng sah, Ơi Adai kiăng ƀing ta hơdip amăng tơlơi khĭn tai, kơnang kơ ñu hăng abih pran jua. Ta anăm kơnang ană mơnuih ôh, tơdah ta kơnang ană mơnuih, ta ƀu kinh nghiệm ôh tơlơi mơyang Ơi Adai. Ta ƀu kinh nghiệm ôh, yua ta kơnang ană mơnuih anŭn ta kiăng laĭ, ơ, Ơi Adai ƀu khăp kâo anŭn kâo kơnang ană mơnuih. Hră Ơi Adai lĕ hiam klă yơh. Hmâo dah mơyŭn hiam yơh kâo hlơi kơnang Ơi Adai. Mă Ơi Adai jing pô kơnang ñu. Ơ, sat ƀai yơh, hmâo dah răm ƀăm yơh, hmâo dah tăm pah yơh kâo hlơi kơnang ană mơnuih. Amăng hră Yêrêmi črăn 17. Tui anŭn Ơi Adai ñu kiăng biă mă ta kơnang Ơi Adai. Anŭn anai Ơi Adai yua hơget Ơi Adai ñu pơdah ta dơ̆m tơlơi hiam anai. Ñu pơdah brơi ta kiăng kơ ƀing ta thâo krăn Ơi Adai ñu khăp ta. Ƀu djơ̆ ta khăp Ơi Adai hlâo ôh, ayŏng adơi. Ơi Adai khăp ta biă mă, tơlơi khăp Ơi Adai ta ƀu dưi đo ôh, tơlơi glăm ñu. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ta thâo hluh tơlơi Ơi Adai khăp kơ ta, yua hơget lĕ ta thâo Ơi Adai khăp ta, ta khĭn ta nao ñu. Tơdah ta thâo Ơi Adai khăp ta vô, arăng laĭ ñu không có điều kiện, ta khĭn ta nao pơ ñu, khĭn tai. Sô kâo laĭ pă ayŏng adơi, tơdang arăng khăt kâo, kâo dŏ ƀơi Việt Nam sô. Ôh, kâo khĭn nao, nao. Iâu laĭ kâo khĭn huĭ, huĭ Ơi Adai, Ơi Adai phak. Yua kơ arăng pơtô kâo, ih ngă soh Ơi Adai phak, ih khŏm pơhmal. Amăng tơlơi pơhmal anŭn, ta khŏm arăng laĭ tŭk pran jua. Kâo iâu laĭ kiăng pơhmal, arăng khăt kâo kiăng ngă hiam. Ơ ayŏng adơi. Ča kâo gir ngă hiam, ča kâo anăm yua hơget kâo kơnang tơlơi kâo pô, kâo pơnăng yang kơ hiam. Ră anai kâo hmâo kâo rĭm kâo nao pơ, nao iâu laĭ Ơi Adai kâo bơni kơ ih, Ơi Adai ih brơi kâo yang kơ hiam. Ih kiăng pơplih pran jua kâo, ih kiăng mă bruă mơ̆ng kâo, plih kâo, kiăng kâo pơdah kâo hrup rĭm hrơi kâo kiăng hmâo kơnung Yêsu Krist, kiăng arăng năng kâo, arăng ƀuh Yêsu mơ̆ng kâo. Anŭn kâo iâu laĭ, kâo bơni ih Ơi Adai ih yap kâo sa čô mơnuih tơpă. Kâo bơni ih Ơi Adai ih yap kâo sa čô mơnuih hiam klă ƀơi anăp ih. Mơ̆ng anŭn tơlơi khi kâo iâu laĭ ră anŭn yang kơ hiam ñu pơplih kâo mơ̆ng pran jua. Lu ayŏng adơi ta kĕ mơ̆ng añ tai, hmâo ta rŭt hil kĕ mơ̆ng añ tai. Kâo laĭ pă ayŏng adơi, tơlơi kĕ mơ̆ng añ tai ta, ta kĕ truă mă rup gah ñu đôč, samơ̆ amăng lăm ta tŭk tŭl arăng laĭ ñu. Gah ngŏ ƀlia, gah ala ƀlia kâo, samơ̆ tơ̆ng mơai ta ƀlŏr, tơlơi rŭt, tơlơi hil. Tơlơi anŭn jing ta lĕ lung yang sat ayŏng adơi. Ta ka kơnang kơ Ơi Adai, ta dŏ kơnang tơlơi kơnang ta pô. Ta ka mă tŭ ôh tơlơi tơpă Ơi Adai, ka mă tŭ ôh tơlơi hiam klă Ơi Adai. Tơlơi Yuan ñu laĭ ân điển anŭn, tơlơi ơč mui, tơlơi hiam klă, tơlơi tơpă Ơi Adai. Tơlơi ăt tơlơi mơ̆ng yang Ơi Adai ăt djơ̆ mơ̆n, ân điển ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sa arăng laĭ anŭn món quà dành cho người không xứng đáng đôč ôh. Anŭn, mă tơlơi pơklaih anŭn ta yap ñu ăt anŭn ân điển mơ̆n, tơlơi Mi, tơlơi Greek ñu laĭ charis anŭn, kâo tơm dih kâo ruai mơ̆ng ta charis anŭn, ñu jing tơlơi mơ̆ng yang Ơi Adai mơ̆n, ăt djru ƀing ta kiăng kơ ƀing ta ƀat tui anŭn amăng jơlan Ơi Adai. Kâo laĭ pă ayŏng adơi ta, ta kiăng tui Ơi Adai anŭn, ta kiăng yua pran jua ta pô, sa đeh tơlơi kơtang ta pô kiaŏ Ơi Adai. Ôh, anăm adơi. Pap anăm ngă ôh tơlơi anŭn. Kâo ƀu khuyến khích ôh ngă tơlơi anŭn. Yua hơget ƀing ta ƀu anăm ôh ƀat tơ jơlan Ơi Adai. Tui sa đeh ta. Hră Ơi Adai ñu laĭ hlơi pơmĭn tui sa đeh pô anŭn djai. Či pơmĭn tui tơlơi Ơi Adai, hăng tơlơi bơngăt yang kơ hiam. Ƀing ta či hơdip amăng hră Rôm črăn 8, črăn 6 ñu laĭ. Yua tơlơi, yua kơ bruă sa đeh ta anai jing iăt rŏh Ơi Adai. Anŭn ta kơnang kơ Ơi Adai mơ̆ hrih lĕ ta mơnuih amăng lăm ta, mơnuih amăng lăm ta mơnuih hiam klă Ơi Adai năng. Tui anŭn thi kơ ta kơnang amăng tơlơi mơnuih hiam klă anŭn. Yang kơ hiam ñu, ta jao kơ ñu, mă bruă hăng ta, ơi yang kơ hiam kâo kiăng ih plih tơlơi hơdip kâo. Djŏp mơ̆ kâo kiăng ih rơngai kâo mơ̆ng tơlơi hơget ta ƀu dưi ngă ôh, ană hŏt thâo, ană pai thâo, ană ngă số đề thâo. Ơi Adai ƀu kiăng ôh ayŏng adơi ta ngă số đề, yua kơ tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai ñu kiăng ta yua kơnang tui ƀan jơlan Ơi Adai, jơlan số đề anŭn ƀu djơ̆ jơlan Ơi Adai. Kâo mơ̆ rŭt hil ôh ayŏng adơi, tơdah ayŏng adơi ta dŏ ngă số đề, Ơi Adai dŏ khăp ih, ôkê, tơlơi khăp Ơi Adai mơ̆ plih, yua mơ̆ng bruă ih ngă hiam, mơ̆ng bruă ngă sat ôh, samơ̆ tơlơi laĭ Ơi Adai kâo ƀu dưi lui ôh, anai kâo kơnang tơlơi mơyang ih. Ơ Yêsu Krist kâo kơnang ih, rơngai brơi kâo mơ̆ng anai. Mơ̆ng anŭn ƀing ih či kinh nghiệm tơlơi mơyang Ơi Adai giải phóng ƀing ih. Tui anŭn khi Ơi Adai rơngai ih mơ̆ng pran jua anai. Kâo bơni Ơi Adai, sô kâo mơ̆ng rơ̆t mơ̆ng hil, samơ̆ mơ̆ng Ơi Adai plih pran jua kâo, kâo hmâo hil kơ sa čô pô hlơi ôh. Amăng pran jua kâo ră anai, kơ rơgoh, yua hơget kâo thâo Ơi Adai. Yua hơget tơdah kâo rơ̆t hil anŭn kâo lĕ lung yang sat. Yang sat ñu kiăng kơ̆ng lĕ tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai amăng pran jua kâo, kơ̆ng lĕ tơlơi hơ̆k mơak pran jua kâo. Ƀing ta năng ƀô̆ kơ ƀing ta krăn kâo hơdip hăng tơlơi hơ̆k mơak. Yua hơget lĕ, ñu pơdah lĕ mơ̆ng lăm. Mơnuih ta ñu pơdah mơ̆ng lăm truh kơ ñu. Anŭn kâo bơni Ơi Adai. Yua anŭn kâo kiăng ră ruai kơ ayŏng adơi ta thâo. Ơi, tơlơi Ơi Adai khăp ñu prŏng biă mă. Laih anŭn, ñu song mơta. Tui anŭn ta, ƀu djơ̆ ñu song mơta rơ̆ tơlơi phiăn ană mơnuih ta ôh, kiăng kơ arăng laĭ rơ̆ ƀing Phật ƀu ñu ĕp drơi jăn ñu pô anŭn, ngă ñu pô anŭn kiăng kơ arăng yap ñu sa čô mơnuih hiam klă. Samơ̆ chưa chắc pran jua ñu ta ƀuh. Anŭn ñu hmâo tơlơi arăng laĭ ñu anŭn, cái sự tự do, anŭn ta, Yang Krist ta, kơnơ̆ng kơ tơlơi sĭt, đôč tơlơi sĭt ta thâo anŭn ñu rơngai ta. Anŭn kâo đŏk mơ̆ng hră ta dơ̆ng mơ̆ng hră anŭn, anŭn 1 Pêtrôs, črăn 1. Anŭn ruai kơ tơlơi Ơi Adai song mă ƀing ta, mơ̆ng jơlan 18. Hơget bruă Ơi Adai mơ̆ ngă kơ ta. 1 Pêtrôs, črăn 1, jơlan 18. Anŭn, ơi anai, sa wơ̆t dơ̆ng Ơi Adai ñu, ơi anai, ơi Pêtrôs ñu čih anai. Ƀing gih thâo laih, nua Ơi Adai yua kiăng song mă ƀing gih mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu tŭ yua ơi adon ƀing gih pioh glaĭ. Tơlơi anai kiăng laĭ ñu, tơlơi phiăn ta anŭn, mơ̆ng ơi yă ơi adon pioh glaĭ anŭn. Anŭn Ơi Adai ñu song mă ta, ƀing ta thâo laih, ta mơ̆ dưi song, ƀu djơ̆ yua mơ̆n, ƀu djơ̆ hăng mơnơ̆ng thâo răm rơngiă, kar hăng prăk, ƀôdah mah ôh. Tức là tơlơi Ơi Adai ñu song ta ƀu djơ̆ hăng prăk mah, ƀiădah anai anai, câu 20 anai anai. Câu 19 anai, samơ̆ hăng drah yom Yang Krist, kar hăng drah ană triu ƀu hmâo gru tơlơi soh sat, ƀu hmâo rơnam ka ôh. Ơi Adai hmâo pơkă pioh laih ñu mơ̆ng hlâo kơ hrih lŏn tơnah, samơ̆ pơrơđah hĭ amăng rơnŭk hnal tuč anai yua kơ ƀing ta. Ƀu yua ƀing ta ƀuh laih. Ơi Adai song mơta, Ơi Adai prăp met lĕ, Ơi Adai thâo lĕ kâo hmâo ră ruai mơ̆ng blung dih. Ơi Adai tơlơi pơmĭn Ơi Adai kiăng ƀing ta. Samơ̆ Yêsu Krist ñu, Ơi Adai ñu pioh lĕ laih. Hrup tơlơi arăng lĕ anŭn gơnam ñu chuẩn bị sẵn, kiăng kơ dưi pơklaih ƀing ta. Ta mă song mă ƀu djơ̆ hăng tơlơi arăng lĕ ñu tơlơi phiăn Jrai ta. Mơ̆ dah tơlơi anŭn, tơlơi ngă tui tơlơi phiăn, tơlơi juăt anai dih ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng drah kơ Yang Yêsu Krist. Ñu ƀu djơ̆ hăng mah jing prăk tơlơi song mơta, mă drah Yang Yêsu Krist. Yua kơ drah Yang Yêsu Krist ñu ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi kơ rơka ôh. Tui anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai kiăng mă ta nao pơ Ơi Adai. Ơi Adai, kâo bơni kơ Ih yua Ih khăp kơ kâo. Kâo bơni Ih yua drah Ih, Ană Yang Yêsu Krist Ih song mă tơlơi soh kâo. Ơ Khua Yang Yêsu Krist, kâo bơni kơ Ih song kâo. Anŭn Ơi Adai mă. Anăm lĕ ôh, ơ, năng ai ñu kâo anai tui hluai Ơi Adai pap, tơdah ta lĕ anŭn ta đing tơlơi khăp Ơi Adai. Ta ƀuh lĕ tơm ƀing anai lu tơm tơlơi pơhiăp pơkŏn, tơlơi amăng hơdrôm hră Ơi Adai, pơdah kơ tơlơi khăp Ơi Adai. Lu amăng hơdrôm hră ñu. Ƀiădah mơ̆ng amăng anai anŭn kâo kiăng anŭn ră ruai chia sẻ ƀing ta năng ai khoảng 25 phút, dah lu đơi năng ai ƀing ta hmâo thời gian thâo năng kâo mơ̆n tơ 25 phút, mơ̆ dah dưới 30 phút năng ai ñu ƀing ta dưi, kâo či ngă lĕ tal sa, tal dua, tal klâo. Anŭn yua hơget lĕ. Pơ kơ bruă ƀing ta, ta ƀuh lĕ Ơi Adai ngă hiam, hơget bruă ƀing ta ngă lĕ. Hơget hiam ta ngă kiăng kơ, ta lĕ ta gây dựng đức tin, hiam ta ngă gây dựng đức tin ta lĕ. Ta kiăng kơ đĭ ai tơlơi đaŏ ta hiam pă ta ngă lĕ. Ta tơgir ngă pran jua ta pô, anai kâo črâo ƀing ta. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng hră Êphêsô, črăn 3, jơlan 18. Anai Ơi Adai pơtô brơi ta. Hiam lĕ ta ngă kiăng kơ anŭn ta dưi djă djăp amăng tơlơi Ơi Adai, tui amăng hră Êphêsô črăn 3 jơlan 18 ñu laĭ: Tui anŭn kah gih, tui anŭn kah ƀing gih dưi thâo hluh hrŏm hăng abih bang ƀing rơgoh hiam, boh ƀai, boh glăm, pap ñai, anŭn kâo 17 hŏ kâo laĭ. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ Yang Krist dưi dŏ amăng pran jua ƀing ta, laih anŭn kâo iâu laĭ kơ ƀing gih čăt akha, laih anŭn pơdơ̆ng kơjăp amăng tơlơi khăp. Tui anŭn Ơi Adai ñu kiăng ta čăt akha, laih anŭn rơ̆ng krăn akha ta hăng tơlơi khăp, tơlơi khăp lĕ, tơlơi khăp Ơi Adai. Tơdah ta ƀu krăn akha ta ôh amăng tơlơi khăp Ơi Adai anŭn. Jing ñu tơlơi ta krăn amăng tơlơi ngă hiam ta, yua kâo nao jơnum anai yơh, ta arăng čăm kông ta, yua nao anŭn tơlơi đaŏ kâo prŏng hmâo ôh. Tơlơi đaŏ ta, ta kiăng gây dựng, Yuan laĭ gây dựng đức tin trong tình yêu của Chúa. Yua hơget lĕ, tơdah ta gây dựng trong tình yêu của Chúa, Ơi Adai ñu khăp ta ƀu hmâo điều kiện ôh. Tui anŭn ta hmâo tơlơi, ta lĕ ta hmâo tơlơi anŭn đĭ ai prŏng tui tơlơi đaŏ ta. Laih anŭn amăng hră Kôlôse črăn 2 jơlan 6, ih mă tŭ tơlơi đaŏ hiư̆m pă ih ƀat anŭn. Ih mă tŭ tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih Ơi Adai, tơlơi ơč mơ̆ng Ơi Adai hiư̆m pă lĕ yua amăng tơlơi đaŏ. Tui anŭn ta ƀat amăng tơlơi đaŏ. Hră Ơi Adai ñu laĭ mơnuih tơpă klă hơdip amăng tơlơi đaŏ. Tui anŭn ta ƀat amăng tơlơi đaŏ. Ta sẽ kinh nghiệm được tơlơi khăp Ơi Adai. Khi tơlơi khăp Ơi Adai truh amăng pran jua ta, ô, ñu ăt đơi ayŏng adơi. Ô, mơ̆n, kâo thâo pơblang ôh. Kâo đaŏ sĭt tơdah ih hmư̆ nanao tơlơi kâo ră ruai, ƀing ih či mơ̆n mơ̆ng tơlơi anŭn. Yua kâo đaŏ sĭt Yang Bơngăt Hiam dŏ pơhiăp hrŏm ƀing ih ră anai, pŏk pran jua ƀing ih, kiăng mơ̆ng pran jua ƀing ih. Anŭn lui hĭ dơ̆m tơlơi gir ƀing ih. Nao pơ Ơi Adai, ih laĭ, ơ Ơi Adai, kâo anăm ôh kiaŏ. Kâo kơnang ih. Yêsu ñu ƀuăn mơ̆ ta, ơ ƀing rơgah gui trŏ rai pơ kâo, kâo brơi ñu či dơi. Yêsu ñu kiăng ta nao pơ Yêsu. Ơ Yêsu, ih djru kâo, kâo kiăng ƀat tơglan ih. Kâo kiăng, kâo pioh tơlơi hơdip kâo pô kơ ih mơ̆ng hrơi anai. Kâo iâu laĭ Ơi Adai rĭm hrơi kâo, kâo laĭ Ơi Adai kâo bơni kơ ih hmâo hrih pơjing drơi jăn kâo. Kâo jao drơi jăn kâo amăng tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kâo kơ ih. Kâo čang rơmang ih Yang Bơngăt Hiam pơgai kâo, kâo čang rơmang Yang Hiam tuh brơi kâo tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi. Kâo kiăng ƀat tơglan ih. Kâo ƀu yua ôh tơlơi kơnang kâo pô, ƀiădah kâo yua tơlơi mơyang ih. Laih anŭn kâo kiăng ƀat sa čô mơnuih hiam klă, thâo khăp, thâo pap kơ mơnuih ñu ngă jum dar kâo. Laih anŭn khăp kơ mơnuih ñu ngă jum dar kâo, rơ̆ ih khăp kơ kâo. Yua ih laĭ anŭn tơlơi ƀuăn ih jing sĭt, tơlơi pơhiăp ih sĭt, tui anŭn kâo đaŏ tơlơi pơhiăp anŭn. Kâo kiăng biă mă ƀat tui mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anŭn kâo iâu laĭ tơlơi hơdip kâo ñu plih tui ayŏng adơi. Tui anŭn kâo kar kaĭ ƀing ta, ta khơi arăng Yuan ñu laĭ gây dựng đức tin ta, amăng tơlơi hiam klă Ơi Adai, amăng tơlơi khăp Ơi Adai. Laih anŭn ta gây dựng đức tin amăng tơlơi hiam klă Ơi Adai. Kâo đŏk lơ̆m amăng hră anŭn sa hră dơ̆ng, amăng hră anŭn Timôthê, 2 Timôthê, črăn 2 jơlan 1. Anai anŭn, tui anŭn, ơ ană kâo, mơ̆ dah ơ ƀing ta, anai kiăng laĭ ơ ƀing ta, pơkơtang bĕ ih pô amăng tơlơi pap Krist Yêsu. Ta, tơlơi ta xây dựng tơlơi hơdip ta anŭn amăng tơlơi khăp, laih amăng tơlơi pap Ơi Adai. Tơdah ta hmâo xây dựng ôh đức tin ta anŭn amăng tơlơi khăp Ơi Adai. Ta thâo tơlơi, ta lui, Lĕ ta ƀu tin ôh Ơi Adai khăp ta, ta nghi ngờ tơlơi kơ Ơi Adai khăp ta anŭn, jing ta ƀu khĭn nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ta ƀu khĭn nao ƀơi anăp Ơi Adai ôh, ta thiệt thòi biă mă. Ơi Adai ñu hmâo lu tơlơi hơơč hmưi pioh kơ ta. Anŭn rơ̆ anŭn čar Israel đưm sô dih, tơdang ñu biă mơ̆ng đưm har. Anŭn ñu ƀu tin ôh Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu. Ñu ƀuh bruă Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu tin ôh Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu. Amăng hră anŭn Yuan ñu laĭ amăng hră anŭn Xuất Ê-díp-tô Ký anŭn. Đoạn 17, câu 7 anŭn. Năng kâo đŏk lĕ. Kâo đŏk biă amăng hră Yuan Xuất Ê-díp-tô Ký. Xuất Ê-díp-tô Ký đoạn 17. Kâo kiăng črâo brơi ƀing ta ƀuh. Yua hơget lĕ ƀing čar Israel ñu anŭn nghi ngờ Ơi Adai. Anŭn, tui anŭn tơlơi anŭn Ơi Adai ƀu mơak ôh pran jua ñu. Môi-se đặt, anŭn, Xuất Ê-díp-tô Ký anai, đoạn 17 anai, câu 7. Môi-se đặt tên nơi này Ma-sa và Mê-ri-ba, vì dân Israel đã gây chuyện với ông và dám thử Đức Giê-hô-va và nói: Đức Giê-hô-va có ở giữa chúng ta không? Bây giờ ta ƀuh lĕ, ñu laĭ Ơi Adai mă dŏ mơ̆n hă ƀing ta hă? Tức là ñu nghi ngờ, khi ta nghi ngờ Ơi Adai, ayŏng adơi, ta ƀu mă tŭ ôh sa mơta tơlơi hiam klă mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai čang rơmang ƀing ta, anŭn gây dựng đức tin ta hăng tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi khăp Ơi Adai khăp kơ ta. Ta ƀuh lĕ tơm kâo črâo mơ̆ng lu, anŭn, lu, anŭn črăn jơlan pơkŏn kâo kiăng črâo brơi ayŏng adơi ƀing ta. Ƀiădah mông kâo anai kâo ñu hmâo 25 mơnit laih. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta, anŭn kơnang kơ, anăm kơnang ôh tơlơi, ta anăm huĭ hyưt ôh tơdah ta hmâo tơlơi ngă hơget ƀu hiam ƀơi anăp Ơi Adai. Ta nao ƀơi anăp Ơi Adai khĭn tai, yua kơ Ơi Adai ñu kiăng pap brơi ta. Ơi Adai ñu kiăng hơdip hrăm ƀing ta, ñu kiăng hmâo mối quan hệ. Yua kơ Ơi Adai ñu song mơ̆ ta, ta jing ană Ơi Adai kiăng hmâo pioh mông, anŭn lĕ Yuan ñu lĕ gây dựng tạo mối quan hệ. Laih anŭn gây dựng đức tin brơi ta, anŭn lĕ ayŏng adơi. Anăm huĭ hyưt ôh nao ƀơi anăp Ơi Adai. Yua kơ mông anai mông hơơč hmưi, mông mơyun, Yang Bơngăt Hiam dŏ pŏh pran jua ih mông anai. Tơdah kơ bơni pơklŏn ih gir nao, ih đaŏ Ơi Adai yua kơnang kơ pran jua tơlơi kơ thâo ih pô mông anai. Ih laĭ: Ơ Ơi Adai, kâo pơyơr abih kơ ih tơlơi hơdip kâo. Kâo lui tơlơi kơtang kơ pô, kâo anai kâo kiăng nao. Yua mơ̆ng tơlơi đaŏ kâo kiăng nao ƀơi anăp ih khĭn tai. Kâo đaŏ sĭt ayŏng adơi ta či mưn tơlơi pơklaih Ơi Adai. Tơm ƀing tơlơi duăm ruă, ih laĭ hăng anăn Yêsu Krist, tơlơi duăm ruă ƀu hmâo tơlơi dưi hăng kâo, yua hră Ơi Adai laĭ yua nam rơka kâo suaih, kâo bơni ih Ama, kâo mă tŭ tơlơi pơklaih anai. Kâo mă tŭ tơlơi hlâo mơ̆ng anăn Yêsu Krist. Mơ̆ng anŭn ih či kinh nghiệm ayŏng adơi. Anŭn kâo čang rơmang, kâo či bưp tơlơi ƀing ta dơ̆ng, amăng bruă Ơi Adai ngă kơ ƀing ta, kâo či hmâo sa wơ̆t dơ̆ng tơlơi ră ruai kơ bruă Ơi Adai khăp ƀing ta. Giŏng anŭn bắt đầu hiư̆m lĕ ta ngă, kiăng ngă, ta tiếp tục anŭn gây dựng đức tin, anŭn ta anăm hơdip, anŭn Ơi Adai ñu ƀu kiăng ôh ta tập trung, tơm tơlơi hơget ta ngă soh sat, tơm tơlơi hơget ta ngă răm, anăm huĭ hơ̆t, anăm ân hận ôh, tơm anŭn hơget ta ngă soh laih. Kâo sô kơ ƀuh mơ̆ng kâo dŏ anai, klaih pơjing anai. Tơdah kâo ƀu kiăng ôh hơdip glaĭ mơ̆ng anŭn. Anŭn quá khứ Ơi Adai lĕ, hrơi tơm brơi gao laih. Ta hơdip samơ̆ tơ̆ng laih, ơi Pôl ñu laĭ kâo wơr bĭt biă tơm tơlơi pơklŏn. Samơ̆ kâo mă mơ̆ng tơlơi pơanăp. Kiaŏ mơ̆ng hrơi anai pơanăp, ƀat anai pơanăp, năng pơanăp. Yêsu ñu laĭ, tơdah ta kai, ta djă wang kai, ta năng tơlơi pơklŏn ƀu lăp ôh, hơget ñu kiăng laĭ lĕ, ta năng tơlơi pơklŏn. Jing ta hmâo tương lai ôh, ta tui hơdip ôh. Ha wơ̆t, ha čô mơnuih mơ̆n, laih anŭn hơdip gah quá khứ, laih hơdip tương lai. Hrup ta lĕ sa čô mơnuih mơ̆n đĭ dua drơi seh, ta thâo ôh. Ta hmâo ta hơdip mơ̆ng hiện tại, tương lai, Ơi Adai kiăng ta. Tơm mơ̆ng quá khứ anŭn, kơ gŭ drah Yêsu ñu lăp anai laih. Ta bơni kơ Ơi Adai yua drah Yêsu ñu rao laih ta, ñu lăp laih ta. Anŭn kâo bơni kơ ƀing ih mơ̆ng anai, laih čang rơmang Ơi Adai tuh tơlơi mơyun ih lu, čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk pran jua ih, brơi ih ƀuh tơlơi khăp Ơi Adai kơ ih, laih ih đaŏ sĭt tơlơi khăp Ơi Adai, laih đaŏ sĭt Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆ng ih. Amen.